Halo teman-teman, hari ini aku mau bongkar harta karun yang aku punya. Ini boneka kertas yang aku kumpulin dari zaman kapan ya. Ini semua di dalam kardus ini. Semoga kalian suka. Ini koleksi aku. Aku mau liatin ke kalian. Aku pengen banget punya BEPE-BEPEAN yang baru juga. Punya ada rumahnya. Tapi apalah daya, aku belum bisa. Kalau bisa nanti aku bakal bikin deh, aku janji. Yuk sekarang nih aku keluarin mainan-mainan aku yang aku punya. BEPE-BEPEAN boneka ini aku simpen di dalam plastik dan aku bikinin per kelompok ya teman-teman. Nih dia, ini kelompok yang lain-lainnya. Kalau kalian suka lihat, ini dia nih kelompok yang aku punya. Oke, kalau kalian gimana? Nah ini dia nih, tuh banyak yang aku kelompok-kelompokin. Terus ini dia yang belum aku unboxing, banyak banget yang belum aku buat video teman-teman. Nanti doain aku ya supaya aku bisa buat video yang banyak. Oke, biar dimonetize juga, doain ya teman-teman. Oke, selamat menonton untuk video unboxing yang ada. Ini semua adalah koleksi aku. Nih dia, aku mau cerita ke kalian, banyak banget mainan-mainan ini. Nih mainan-mainan yang aku simpenin dari lama. Aku sayang banget sama boneka kertas ini, BEPE-BEPEAN. Aku bingung banget mau bikin apa ya, kira-kira kalian bisa bantuin aku nggak ya bikin sesuatu. Aku sampai bingung dong mau bikin apa. Ini dia teman-teman, tuh lihat, aku lumayan rajin loh. Ini dia nih tuh, wah pakein semuanya tuh. Nih, keren banget kan. Ini yang aku suka tuh. Nih dia. Tuh, nih kalau udah selesai unboxing, ini dia aku simpenin semua di box ini juga. Tuh, aku juga simpen sisa-sisa mainannya. Ini mau aku gunting soalnya belum sempat aku gunting teman-teman. Nih lihat nih, aku iniin. Kalau BEPE-BEPEAN nggak perlu pakai gunting. Kalau ini kan perlu ya teman-teman. Tuh ada tas, ada kacamata. Nanti aku mau rombak semuanya. Tuh lihat. Oke, selamat menonton.
Terima kasih. Jangan lupa subscribe ya.